So, dalam video ini resep alami akan memberikan tips bagaimana cara mengatasi gejala Omikron secara alami. Kasus COVID-19 varian Omikron tampaknya semakin melaju setiap harinya. Sejumlah pakar pun mengklaim bahwa varian Omikron ini 5 kali lebih menular daripada varian lainnya, seperti Delta. Meskipun demikian, gejala yang ditimbulkan lebih ringan dan bahkan disebut mirip seperti flu biasa. Berikut ini adalah gejala umum yang kerap dirasakan oleh penderita Omikron: batuk, flu, pilek, hidung tersumbat kemudian keluar cairan di hidung, dan rasa lesu, lemah, mudah kelelahan, demam, serta sakit tenggorokan. Dalam melawan infeksi varian Omikron, tak ada salahnya jika kita mengonsumsi sejumlah bahan herbal atau bahan alami untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Namun, sebelum kita lanjut, jika kamu menyukai video ini dan ingin tahu lebih banyak lagi tentang ramuan-ramuan yang berbahan dasar alami untuk kecantikan dan kesehatan badan, silahkan klik lebih dahulu tombol like dan subscribe serta tinggalkan komentar kamu sebagai tanda support pada channel ini. Bahan yang digunakan: 1. Lemon. Lemon merupakan salah satu buah yang kaya akan manfaat. Di balik rasa asam jeruk lemon, tersimpan manfaat yang beragam, mulai dari kesehatan hingga kecantikan. Di antara manfaat lemon yang sudah banyak diketahui adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan untuk mendetoks tubuh dari racun-racun yang selama ini tersisa di dalam tubuh, sehingga tubuh pun akan menjadi bugar kembali dan terbebas dari berbagai penyakit. Jeruk lemon mengandung banyak nutrisi penting yang dibutuhkan oleh tubuh, seperti vitamin C serta antioksidan yang tinggi. Kekurangan vitamin C menyebabkan gangguan kekebalan dan kerentanan yang lebih tinggi terhadap infeksi. Lemon dan semua jeruk mengandung vitamin C dalam jumlah tinggi. Vitamin C merupakan antioksidan alami yang mengurangi peradangan dan meningkatkan fungsi kekebalan tubuh. Vitamin C membantu mencegah infeksi penyakit ke tubuh. Di saat kita mengonsumsi lemon dalam jumlah normal, efeknya dapat menyehatkan tubuh kita. Vitamin C yang ada dalam lemon ini membuat tubuh menjadi kebal dari virus penyebab batuk dan pilek, serta mengembalikan kebugaran tubuh. Bahan yang kedua, cengkeh. Rempah cengkeh memiliki banyak zat gizi penting termasuk mangan, vitamin K,
vitamin C, kalsium, magnesium, vitamin E, dan serat, di mana vitamin C membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh. Selain itu, cengkeh bermanfaat untuk meredakan batuk dan nyeri tenggorokan. Kandungan eugenol pada cengkeh bermanfaat untuk mengatasi batuk berdahak. Kandungan ini memperlancar dahak untuk keluar. Selain itu, terdapat efek anti nyeri dan antibakteri pada tenggorokan. Cengkeh juga bermanfaat untuk meredakan rasa gatal di tenggorokan. Senyawa dalam cengkeh dapat meningkatkan daya tahan tubuh dengan memproduksi sel darah putih. Topper. Manfaat air rebusan cengkeh selanjutnya yaitu bisa membunuh bakteri berbahaya. Cengkeh memiliki sifat antimikroba yang bisa membantu menghentikan pertumbuhan mikroorganisme berbahaya. Sudah menjadi rahasia umum, kalau vitamin C pada lemon bisa memberikan antibodi tambahan. Oleh sebab itu tak heran jika manfaat lemon untuk kesehatan adalah meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Jadi, memang bukan tanpa alasan ada banyak olahan lemon yang digadang-gadang sebagai minuman kesehatan. Tambahkan 1 sendok madu. Campuran madu dan air hangat lemon mampu mengobati sakit tenggorokan. Minuman ini akan membantu mengurangi pembengkakan di dalam tenggorokan, kemudian zat asamnya akan menghilangkan virus dan bakteri berbahaya. Jeruk lemon dan madu juga mengandung antioksidan yang memainkan peran penting dalam kesehatan dengan memerangi kerusakan yang disebabkan oleh agen pengoksidasi. Minum ramuan ini 2 kali sehari, pagi sebelum sarapan dan malam sebelum tidur. Terima kasih sudah menonton video ini, dan bila dirasa video ini bermanfaat, silahkan Anda bagikan di media sosial yang Anda punya. Dan sampai jumpa di video-video resep alami selanjutnya.